أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد يا عدد كل داء ودواء نبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار
وجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار وجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم صدق الله العظيم Okuduğum ayetler Hud suresinden 54, 55 ve 56. ayetler. 54. ayet-i kerimeyi önceki dersimizde işledik. Estaizu billah. İnne kulu illa teraka ba'du alihetina bisu. Kavmi yani at topluluğu Hud aleyhisselama dediler ki biz sana senin hakkında söyleyeceğimiz şudur. İnne kulu illa teraka ba'du alihetina bisu. Bizim ilahlarımızın bazısı sana bir kötülük yapmış. Seni çarpmış deriz. Bizim kanaatimiz, senin hakkındaki düşüncemiz budur dediler. Başkaca da bir şey düşünmüyoruz. İnne kulu illa terake. Bizim tek kanaatimiz var senin hakkında. O da ilahlarımızın seni fena halde çarptığı. O ne dedi? Kale inni uşhedullaha. Dedi ki ben Allah'ı tanık tutuyorum. Uşhedu. Sizler de tanık olun ki اَنِّي بَر۪يءٌ مِمَّا تُشْرِكُونَ Ben sizin şirk koştuğunuz şeylerden, bu ilahlarınızdan, ilahlarınızın bir kısmından, tümünden kendimi beri ilan ediyorum, kendimi uzak ilan ediyorum, size asla bu konuda katkı vermiyorum diye beraatini kavmine karşı ilan etti dedik 54. ayette. Sonra da onlara meydan okudu ve dedi ki, مِنْ دُونِهِ فَكِيدُونِي جَمِيعًا ثُمَّ لَا تُشْرِكُوا ثُمَّ لَا تُنْظِرُونَ فَكِيدُونِي جَمِيعًا Sizler hepiniz hep beraber cemiyan ilahlarınız da dahil olmak üzere bana tuzak kurun, bana bildiğiniz bütün kötülükleri yapmaya kalkışın. ثُمَّ لَا تُنْظِرُونَ Bu konuda bana mühlet de vermeyin diye kavmine karşı meydan okudu. Önceki dersin sonuna doğru bu ayet-i kerimeyi işlerken dedik ki Hazreti Hud aleyhisselam yalın bir bakış açısıyla baktığınızda bildiği, kabul ettiği ilahın dışındaki bütün ilahları reddediyor ve onların tümünden korkusuz olduğunu, onların tümünden uzak ve beri olduğunu ilan ediyor. Bu meydan okuması ile Kureyş müşriklerinin Cenab-ı Hakk'ın yanı sıra tapa geldikleri ilahlarına olan güvenlerini göstermek üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme meydan okumalarına benziyor dedik. Yahut Hazreti Peygamber'den önceki peygamberlerin halklarında da yine peygamberlerine karşı meydan okuyan eğer doğru sözlüysen
haydi çabucak getir azabı diye onlara bu nevi meydan okumalarda bulunan kavimlerin söylemleriyle benzerlik arz ediyor. Benzerliği ne bakımdan? Benzerliği şu yönüyle, şayet karşı tarafın dediği doğru ise kendi akıbetinizi tümüyle tehdit ediyorsunuz. Varlığınızı ve geleceğinizi riske atıyorsunuz. Diyorsunuz ki eğer örneğin kavimlerinin peygambere söyledikleri ifadede diyorlar ki اِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَاَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ Ey her şeyi yaratan Allah, ey bizim ilahlarımızın da sahibi olan Allah diyordu Kureyş müşrikleri. Şayet bu gönderdiğin elçi senin katından hak ile gönderdiğin biri ise فَاَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ Başımıza gökten taş yağdır ve yahut bize o elim azabını gönder diye Cenab-ı Hakk'a böyle çağrıda bulunuyorlardı. Elçiye böyle meydan okuyorlardı. Bu elçinin söylediği doğru ise kendi varlıklarını o an itibariyle tümüyle feda ettikleri, tümüyle ziyana uğramayı baştan şayet bu iddiada haksız iseler kabullendikleri anlamına geliyordu ki biz bunu işlediğimiz ayetlerde veya önümüze gelen ayetlerde geldikçe akli bakımdan yermiştik. Ancak şimdi görüyoruz ki bir peygamber de kavminin inançlarına, kavminin sahip olduğu bir takım putlara karşı korkusuzluğunu ilan ediyor ve bunu bir meydan okumayla bağlıyor. Diyor ki ben bu putlarınızın ne marifeti varsa hepsi beraber, öyle bir kısmı da değil, siz de onlara katkı verin. Toplanın fekiduni cemiyan, hep birlikte bana tuzak kurun. Summe la tundirun, sakın bana mühlet de vermeyin, süre de tanımayın diye bu da meydan okuyor. Peygamberin, yani bu ayette Hud aleyhisselamın bu meydan okumasında da aynı şey var. Şayet karşı tarafın iddiasında azıcık bir şey doğruluk payı olursa Hud aleyhisselam kendi varlığını tümüyle riske atmış oluyor. Dedik ki bu iki meydan okumayı birbirinden ayıran bir noktası var. O da temeli, yani dayandığı şey. Cenab-ı Hak müşriklerin bu meydan okumalarını وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ İnsanlardan bir kısmı var ki Allah hakkında mücadele ediyor, tartışıyor, meydan okuyor, çıkışlarda bulunuyor. Ama بِغَيْرِ عِلْمٍ ilim olmak olmamak üzere. İlme dayanmıyor bu çıkışlarında. Bilgiye dayanmıyor bu çıkışlarında. Akla dayanmıyor bu çıkışlarında. Veyahut ilme dayanmıyor diyelim. İlme dayanması ne demek? Kat'iyete dayanması demek. Çünkü ilim kesinliği ifade ediyor. İlim kat'iyeti ifade ediyor. Dolayısıyla bir kesin bilgiye dayanmaksızın Allah hakkında insanlardan tartışanları var dediği Cenab-ı Hakk'ın böyle tarif ettiği tipler bunlar. Bunlar böyle yapmakla, yani kesin bir temele dayanmaksızın kendi varlıklarını tehdit edecek, kendi varlıklarını riske atacak bir meydan okumada bulunmakla son derece saçma, son derece yersiz ve akılsız bir şey yapmış oluyorlar. O yüzden yerilmeye, o yüzden zemmedilmeye müstahaktır. Ancak peygamberin, yani bu ayet-i kerimede okuduğumuz Hud aleyhisselamın durumu bundan farklıdır. Zira Hud aleyhisselam ilme dayanıyor. Yani kesin bir bilgiye dayanıyor. Kat'i bir bilgiye dayanıyor. O yüzden de böyle demekle hiçbir surette risk almış olmuyor. Bütün ilahlarınız toplanın, ne yapacaksanız yapın, bana hiç süre vermeyin demesinde %1 dahi oranında Hud aleyhisselam risk almış değildir. Dolayısıyla da risk almaması, kat'i bir ilme dayanıp böyle meydan okuması bir diğer yanı itibariyle imanına, inancına olan güvenini, kat'iyetini, belirginliğini, netliğini ortaya koyuyor. Ancak müşriklerin yaptıkları meydan okuma çıkış tamamen duygusal faktörlerle, tamamen öyle değilse varsın o zaman her şey helak olsun, madem eğer sen haklıysan o zaman ben cehenneme gitmeyi şimdiden kabul ediyorum diyen kör, basiretsiz bir yaklaşım. O yüzden o yerildi. Diğer taraftan Hud aleyhisselamın bu çıkışı yahut benzer şekilde Hazreti İbrahim aleyhisselamın وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِهِ Ben sizin bu eş koştuğunuz şeylerden korkmuyorum demesi de yine aynı şekilde meydan okuması
asla en küçük bir riski içinde barındırmadığı için tamamen masum, yerli yerince doğru ve uygun bir çıkıştır. Bu çıkışı Hud Aleyhisselam'ın dedik ki bu çıkışı makul gösterecek aklen düşündüğünüzde böyle bir meydan okumayı makul gösterecek tek bir durum vardır. O da bunun asla içinde risk barındırmaması. Yani %100 ve kesin bir temele oturmuş olması. Düşünün, öyle bir meydan okumada bulunacaksınız ki bu meydan okuma sizin varlığınızı, geleceğinizi, her şeyinizi tehdit ediyor. Bunu makul gösterecek, akli gösterecek, uygun gösterecek tek bir seçenek var trilyonlarca seçenek arasında. O tek seçenekte çıkışınızın kesin bir şeye dayanması. Yani asla risk almamanız. Hud Aleyhisselam'ın burada durumu, diyor ki ben sadece Allah'a inanıyorum. Ondan başka bir ilah olmadığını kat'iyetle biliyorum. Onun dışındaki her şeyin onun kulu olduğunu, dolayısıyla yarar ve zarar ulaştırma bakımından hiçbir etkileri bulunmadığı hususunda %100 bir inanç, %100 bir basiret, yani bunu gözlemliyorum, bunun içinde yaşıyorum, bunun farkındayım, bunun ilmi ile iç içeyim. Bu konuda en küçük bir tereddütüm yok. Dolayısıyla da ne kadar ilahınız varsa, gerek sizin, gerek diğer toplulukların, diğer milletlerin, hepiniz toplanın, bana zarar vermeye kalkın ve asla mühlet süre vermeyin, bir an bile beni bekletmeyin diye bu açık meydan okumasında bulunuyor ve bunu mazur gösterecek, bunu doğruya çıkaracak tek bir seçenek var. O da iddiasında %100 emin olması, yani iddiasının ilmi olması, kat'i olması. Aksi takdirde zanni olsaydı böyle bir çıkışı asla doğru kabul edilemezdi. Zanni olsaydı kendisini, geleceğini riske atacak böylesi bir meydan okuması akli bulunmazdı. Bu bir tarafı. Diğer tarafı, Hud Aleyhisselam'ın dilinden dökülen bu ifade bize bir müminin imanında hangi derecede kat'i bir yakin üzere olması gerektiğini gösteriyor. Yani müminin imanında ilmi bir altyapı olmalıdır. Yani ilmi olmalıdır. Yani mümin imanında kat'i olmalıdır. Birine dayanarak yahut zanni, yani büyük ihtimalle bu iş böyle şeklinde bir iman, takdir edersiniz ki böyle bir söylemi dillendiremez. Dillendirse de makul sayılmaz. Demek ki mümin imanında kat'i olmalıdır. Mümin imanında kesin olmalıdır. Mümin imanında ilmi olmalıdır. Zaten Cenab-ı Hak biliyoruz ki وَلَا تَخْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Zaten ilim yapmadığın, ilmine ermediğin bir şeyin peşine dahi düşme diye zaten sakındırıyor. Şu halde biz Hazreti Peygamber'in peşine düşüyorsak, Kur'an'ın peşine düşüyorsak bunun ilmine vakıf olmalıyız. İlmine vakıf olmadığınız bir kitabın peşine düştüğümüzü söylemek, bizatihi o kitabın benim peşime düşme demesi dediği bir engelle çarpışmak olur. Çünkü kitap ne olursa olsun, gerek kendisi, gerek kendisi dışındaki herhangi bir inanç, herhangi bir çağrıya ne olduğunu, ne üdüğünü ilmen bilmediğin sürece peşinden gitmemeyi emrediyor. وَلَا تَخْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Demek ki mümin imanında, elçiye olan mütabaatında, elçiyenin peşinden gitmekliğinde basiret üzere olmalıdır. قُلْ هَذِهِ سَب۪يلِي اَدْعُوا اِلَى اللّٰهِ عَلَى بَصِيرَةٍ. Göz göre göre, bile bile nereye adımladığını, nereye doğru yol aldığını bilerek ve ilmi olmalıdır. İnancı hakkında kat'i temeller üzerine ayakları yere basan bir biçimde temellendirmeli, bunu bilmeli, farkında olmalı, içselleştirmeli, gönüllü olarak buna katılmalıdır. Aksi takdirde duygusal bağlarla yaşadığı coğrafya dolayısıyla yahut ırkı dolayısıyla, ebeveyni dolayısıyla yahut başkaca nedenler dolayısıyla bağlandığı bir inanç, peşine gittiği bir yol, peşine gittiği bir ideolojiye olan bu şekildeki bağlılığından ötürü ne böyle bir söylemde bulunabilir, bulunsa da böyle bir söylemi, böyle bir meydan okuması saçma karşılanır. Tıpkı Kureyş müşriklerinden karşılandığı gibi. Demek ki diyoruz ki mümin imanında ilmi olmalı, yani kat'iyetle imanına sahip olmalıdır. Hiç kuşku duymamalıdır. Bu konuda asla tereddüdü dahi olmamalıdır.
Zaten Kur'an'ı baştan sona okursanız Kur'an bu hususta en küçük bir pürüze müsaade etmiyor. Bu hususta, yani kişinin imanında pürüz yahut tereddüt yahut kuşkunun bir an için belirebileceği, ancak bunun derhal giderilmesi, ilmi süreçlerle derhal giderilmesini emrediyor. Böylesi bir kuşku ile yaşamayı kişiyi dinden uzaklaştıran ve bütün ameli salihlerini, bütün amellerini de iptal ettiren, ortadan kaldıran temel bir çatlak, temel bir çürük olarak görüyor Kur'an-ı Kerim baştan sona itikadi planda baktığınızda. Bir üçüncü husus Hazreti Hud Aleyhisselam'ın bu meydan okumasından dikkatimizi çeker. O da kişinin, değil mi ki demin dedik, bu meydan okumayı haklı çıkaracak, bu meydan okumayı masum gösterecek, doğru gösterecek tek bir alternatif var. O da kişinin bu meydan okumasında %100 emin olduğu bir iddiaya dayanması. O zaman diyoruz ki demek ki bir insan bir şeyden %100 emin olabilir. Bir bilgiden, bir insan inancından veya herhangi bir şeyden %100 emin olabildiği bir durum söz konusudur. Çünkü kimi felsefi inanışlar, bir insan hiçbir şeyden %100 emin olamaz. İnsan kendi varlığından dahi yahut herhangi bir bilgiden dahi %100 emin asla olamaz diyor. Halbuki böyle bir şey söz konusu olsaydı Hud Aleyhisselam'ın bu ifadesi o zaman tamamen zanni olurdu. Yani %90 doğru, ben galiba haklıyım. Öylesi bir meydan okumada bulunayım demiş gibi olurdu ki bu onun bu durumuyla müşriklerin durumu birbirine benzerdi. Müminlerin bu meydan okuması demek ki %100 bir itimada, %100 bir bilgiye dayanıyor olmalı ki ve bir insan dolayısıyla da böyle bir şeyden %100 emin olabildiği bir ilmi süreç söz konusu olmalıdır. Ben bir şeyden %100 emin olabilmeliyim. Belki bu her şeyden söz konusu olmayabilir. Ancak evvel emirdeki konumuz bu. Mümin Cenab-ı Hakk'ın tekliğinden, birliğinden ve asla benzeri, ortağı, hükmünde şeriki olmadığı hususunda %100 emin olacağı bir ilmi süreç söz konusudur. Bir gözlem süreci, bir akletme süreci, bir irdeleme, inceleme süreci söz konusudur. Bunun sonunda kişi buraya gelir ve artık o an itibariyle bu dediğimiz hususta en küçük bir tereddütü kalmaz. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lahum ennehu'l hak. Biz onlara ayetlerimizi gerek kendi içlerinde, nefislerinde, iç dünyalarında, gerek dış dünyalarında, çevresel olarak etraflarında göstereceğiz. Nereye kadar bu ayetler gösterilecek? Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve onun yegane mabud olduğu, ibadet edilmeye yegane layık zat olduğu ve asla benzeri ortağı vesaire olmadığı hususundaki gerçeklik kişiye ne kadar gösterilecek, hangi ana kadar gösterilecek? Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Ta ki onlarca, yani onların cephesinden bunun hak olduğu apaçık olsun. Yani %100 olsun. Demek ki bu süreci işletecek olan Cenab-ı Hak'tır. Kulun Allah'tan başka ilah olmadığı ve ondan başkaca olan herkesin, her şeyin kul olduğu, yetkisiz olduğu, kendisine yarar sağlamak üzere sağa sola koşturan, zararlardan emin olmak üzere sağa sola sığınan yığınla insan, beşer ve hayvanla iç içeyim. Bunlardan hiçbiri ilah değil. İlah sadece bir olan Allah'tır gerçeğini. Biz kula diyor Cenab-ı Hak. Bir şekilde gerek iç dünyasından gerek dış dünyasından yoğun bir ayetler bombardımanıyla ona apaçık edeceğiz. Yani %100 edeceğiz. Demek ki biz müminin bu husustaki inancının %100 olması gerektiğini gerek diğer ayetlerden gerek Hazreti Hud Aleyhisselam'ın bu meydan okumasından da anlamaktayız. Böylece önceki ders okuduğumuz 55. ayet-i kerimeyi tamamladık. Şimdi 56. ayet-i kerimeye geçelim. Aynı konuya devam ediyor. Diyor ki inni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Muhtemel ki dediler sen neye güveniyorsun böyle bir meydan okumayla bu kadar ilahı karşına alırken. Neye güveniyorsun? Sen kimsin dediler belki de.
O dedi ki inni tevekkeltu alallahi. Ben yegane ilaha, tek olan, ahad olan, biricik olan Allah'a güveniyorum. Ona tevekkül ettim. Rabbi ve Rabbikum. O benim de Rabbim. Yani beni yediren, içiren zat da o. Ve Rabbikum. Sizin de Rabbiniz. Sizi yediren, içiren zat da o. Ne var ki ben ona güveniyorum ve onun benim Rabbim olduğunun bilincindeyim. Siz bunun farkında değilsiniz. Araya başkalarını alıyorsunuz. Olay bu. Ben sizin de Rabbiniz olan, benim de Rabbim olan Allah'a güvenmekteyim. Ona tevekkül ettim. Şimdi önceki ayetteki meydan okuma ve ondan sonra gelen tevekkül. Bu bağlarsak birbirine bu iman ve imandaki kat'iyet, keskinlik hemen bir sonraki aşamada neye yansıyor? Tevekküle yansıyor. Yani itimada yansıyor. O takdirde diyoruz ki mümin bu bahsettiğimiz şekilde iman ettiği zaman buradaki %100 olan iman aynı şekilde %100 neye yansır? Tevekküle yansır. Yani %100 itimada yansır. Benim sahibim var. Kesinlikle beni başıboş bırakmayacak. Kesinlikle bana sahip çıkacak. Kesinlikle bana vaat ettiğini gerçekleştirecek. Kesinlikle dediği gibi bu hayatı belli bir ecel ile kapatacak. Sonra yeni bir hayatta haber verdiği şekliyle insanları kimisini ödüllendirecek, kimisini sonsuza değin cezalandıracak. Yani inni tevekkeltu alallahi. Kesinlikle benim Rabbim beni zayi etmeyecek. Kendisine olan inancımı, kendisine olan güvenimi, benim bu doğruluğumu, ihsanımı bir yana, diğer taraftan müşriklerin bu cürümkar, bu zulümkar tavırlarını diğer yandan bunu takdir edecek, onları cezalandırıp bana ödüllerini ve beni mükafatlandıracaktır. Bu içine girdiğim davada, bu içine girdiğim süreçte bana verdiği, bana gönderdiği elçiye olan ittibaım, onun peşinden gitmekliğim ve hayatım ve ondan sonraki yaşamım bütün evreleri itibariyle onun kontrolünde, denetiminde olacak. O beni zayi etmeyecek şeklindeki bütün korkularından, bütün ihtiyaçlarından yana her çeşidiyle, her yönüyle Allah'a olan itimadında %100 emin, %100 kat'iyet içerisinde olacak. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Ben Allah'a güvendim. Dolayısıyla sizin putlarınızdan korkmuyorum. Çünkü sizin putlarınızın en küçük bir gücü yahut yarar ve zarar sağlamak hususunda yetkisi söz konusu değildir. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Şimdi bizim insanımızda başkalarının inancına, inançlarına saygı duymak var. Tamam, Kur'an da zaten sövmemeyi emrediyor. Ancak bu sövmemek ile saygı arasında önemli ayrımlar var. Eğer kişinin saygısı, örneğin bir Hindu'nun putuna yahut herhangi bir kutsalına olan bir müminin saygısı şu anlamdaysa o problemli. Şayet biri diyorsa ki örneğin bu putlar hiçbir şeye fayda ve zarar getirmez, bunların git taş yığını dediğinde, eğer bir başka mümin diyorsa böyle deme, adamlar ilah bellemişler, ne olur ne olmaz başımıza bir şey gelir şeklinde bir saygıysa bu problemli bir saygı. Oraya bir güç atfeden, oraya bir kutsallık atfeden, bir şey olur kaygısını en azından, bir şey olur iznenimini oradan kapan, koklayan bir saygı, bu müminlerde olmamalı. Müminler ne kadar irice yapılmış olursa olsun heykelleri, ne kadar geniş olursa olsun gölleri veyahut inançları, her ne ise kutsalları, buralardan bir yarar ve zararın neş'et edemeyeceği, buralardan bir yarar ve zararın asla ulaşmayacağı, bunların Allah'ın kulları, yaratıkları olduğu hususundaki inancında %100 sağlam olmalıdır. Yoksa onların bu yetkisizliğini, onların sadece kul veya taş yığınlarından ibaret olduğunu ifade etmekte en küçük bir korkaklığı olur, başıma bir iş gelir şeklinde bir endişeye kapılırsa, o zaman Cenab-ı Hakk'ın dışında herhangi bir noktadan kuvvet kaynaklanabildiğini, kuvvetin kuvvet söz konusu olabildiği şeklinde bir istisnaya veya kuvvet düzleminde bir bütün olarak düşünürseniz küçük bir çatlağa yol açmış olur ki, buna imkan sağlamış olur ki bu inancını temelinden tehdit eder. Çünkü müminler
kuvvetin tümüyle Allah'a ait olduğu, kuvvetin tümüyle Cenab-ı Hakk'ın elinde olduğu inancıyla hareket ederler. La havle ve la kuvvete illa billah. Cenab-ı Hakk'ı çıkın hiç kimsede ne kuvvet var ne de en küçük bir hareket, en küçük bir şey erke söz konusu. Tümüyle kuvveti elinde tutan, her şeyi an be an tümüyle kontrol eden ve gözeten Cenab-ı Hak. Dolayısıyla onun dışında hangi kuvvet ile, hangi güç ile ne kadar kutsal olduğu şeklinde kampanyalar yapılırsa yapılsın, tehdit edilirsek bu müminlerin umurunda olmaz. Bunlardan en küçük bir şekilde korkuya kapılmazlar. Şöyle büyücüymüş, şöyle etkin yöntemleri varmış. Ne olursa olsun mümin diyecek ki وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ اَحَدٍ اِلَّا بِاِذْنِ اللّٰهِ Allah'ın izni olmaksızın büyüsüne kadar güçlü olursa olsun, efsununa kadar güçlü olursa olsun, neyi varsa hepsi bunların etkisizdir, yetkisizdir. Bana bir zarar erişecek olursa bu muhakkak Allah'ın izni, iradesi ve bilgisi dahilindedir. Şimdi bir başka nokta, bu ifadeyle oraya geldim. Mümin bu inancında o kadar kat'i ve emin olmalıdır ki, tabi bu kat'iyet ve emin olma neyin peşi sıra geliyor? İlmi süreçlerin sonunda geliyor. Akli süreçlerin, gözlem yaparak, işiterek, irdeleyerek Allah'ın verdiği bu istidadı, bu yaratılıştan hazırlıkları kullanarak mümin bu keskinliğe geliyor ilmi bakımdan, inanç bakımından. Ondan sonraki süreçte örneğin Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ifadesini hatırlayın. Diyor ki: "Vela ahafu ma tüşrikuna bihi şey ve la ahafu ma tüşrikuna bihi illa en yeşa Rabbi şey'a." Bir istisna bırakıyor. Ancak Rabbimin dilediği bir şey müstesna. Yani İbrahim Aleyhisselam demek istiyor ki ben sizin putlarınızdan korkmuyorum. Hiç umurumda değil. Ancak yarın ben hasta olursam bugün böyle dediğim için, onu da Rabbim istediği için. Putlarınızı böyle test ederek imanımı böyle şeylere dayandıracak değilim sizin gibi. Efendim şu kadar adama iyi gelmiş, bu kadar adam yalan mı söylüyor? Bak öyle dedi, hastalandı ertesi gün. İman böylesi olasılıklar içinde yığınla her türlü etkiye maruz açık olan, ilmi olmayan, böylesi deneyimlerle oluşturacak bir şey değil iman. Niye bunun peşinden gidiyorsun dediğinde, ben şöyle olmuştum da o zaman birden iyileşmiştim. O yüzden bunda kutsal güçler var diye bağlanan, böylesi bir takım şeyler üzerine bina edilen bir inanç değil iman. İman ilmi süreçlerin sonunda oluşan kesin bir şey. Yoksa Kureyş toplumunu düşünün. İlk putu getirdiklerinde bereket putunu getirdiler. Dediler ki bu put bereket getiriyormuş. Hiç put bilmiyordu Kureyşliler. Onlar getiriyor mu demek ki diye tevhidi bırakıp bundan bir beklentiye girince Cenab-ı Hak oyun üzerlerine bereket gönderdi. Madem siz Cenab-ı Hakk'ın dışında birinin, bir taşın bereket verebileceğine kapı araladınız, aklınızı yiyerek, vicdanınızı yiyerek, bütün sahip olduğunuz cevherleri yok sayarak, peynir ekmekle aklınızı yiyerek böyle bir şeye ihtimal araladınız, kapı araladınız, buyurun size bereket. Dediler ki bak, bereket tanrısı adını koydular. Sonra ertesi sene savaş tanrısı geldi. Sonra ertesi sene başka bir tanrı, Cenab-ı Hak senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Bilmedikleri bir şekilde onları bataklığın içine çekti. Çünkü onlar buna kapı araladılar, buna ihtimal verdiler. Ve onlar imanlarını buna bina ettiler. Sonra bu savaş tanrısı ne işe yarar dediğinde öyle deme. Atalarımız nice savaşı bunlarla kazandı diyorlardı. Bu bereket tanrısı ne işe yarar dediğinde öyle deme. Nice yıllar bunun sayesinde bereket gördük diyorlardı. Menkıbeler dilden dile dolaşıyordu. Demek ki bunlar üzerine iman bina etmeye bir insan kapı araladı mı, o zaman Cenab-ı Hak diyor ki demek sen aklını yedin, bütün sahip olduğun cevherleri, benim sana ihsan ettiğim cevherleri yedin, bir hayvan gibi yarar gördüğün şeye burnunu sokup zarar gördüğün şeyden uzaklaşmayı yeğliyorsun, hiç aklı olmayan biri gibi şu halde seni hiç bilmediğin bir şekilde bataklığın, cürmün, zulmün içine çekiyorum. Çünkü sen buna gönüllü oldun, bereketi bekleyecek, umacak bir pozisyona sen girdin. İşte putperestlik inancının dayandığı deneyimler bunlardır. Şayet böylesi deneyimlerle iman, teşekkül eden iman olsaydı Cenab-ı Hak onu da kabul ederdi. Halbuki Cenab-ı Hak insanlardan verdiği bu değerleri, bu donanımları yani akıllarını ve sahip oldukları cevherleri kullanarak
Ama her halükarda kesin bir sonuca vardıkları şeyin peşinde gitmelerini, asla zannî şeyleri takip etmemelerini emrediyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de sık gelen bir ifadedir. اِنْ يَتَّبِعُونَ اِلَّا الظَّنَّ Onlar sadece zannın peşine düşüyorlar. Yaptıkları şey sadece zannın peşine düşmek. Şu kadar adam boşuna mı gidiyor, falanca yarar görmüş, filanca bu hastalıktan kurtulmuş, filanca şöyle olmuş diye dilden dile dolaşan, benzerini zaman zaman kendilerinin yaşadığı şeylerin üzerine iman bina ediyorlar. Hazreti İbrahim ne dedi? Dedi ki ben yarın feci bir şekilde hasta olsam, çarpılsam bile yine putlarınızdan bilmeyeceğim. İlla en yeşaa Rabbi. Ancak bunu Rabbim yapmış olabilir. Bunu sadece Rabbim izin verdiği için ve beni sınamak üzere gönderdiği bir şeydir diyebilirim. Çünkü ben asla zanni olan ile kat'i olanı değiştirmem. Bana gelen hastalığın gelme nedeni, gelme şeyi, onlardan gelmemesi, o aradaki bu hastalığın kesinlikle bu putlar tarafından gönderildiğini gösteren kesin bir kanıt yok. Ama ben her şeyi yaratan ve sadece tek olması gereken bir ilahın varlığını her an iç içe yaşıyorum bu gerçeğin içerisinde diye kat'iyetini ortaya koydu imanında. Velev ki bu meydan okumasından sonra başına bir sıkıntı gelecek dahi olsa. İnni tevekkeltu. O yüzden Hazreti Hud aleyhisselam dedi ki ben Allah'a güvendim. İnni tevekkeltu alallahi Rabbi ve Rabbikum. O beni de sınayacak, sizi de sınayacak. Sizin de Rabbiniz, benim de Rabbim. Benim ona olan itimadım kesindir. Benim ona olan itimadım sonsuzdur. Zira مَا مِنْ دَابَّةٍ اِلَّا هُوَ اَخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا Benim Rabbimin alnından, perçeminden yakalayıp da her an sürüklediği veya sürüklemediği hiçbir canlı yoktur. Dabbe, şöyle yeri eşeleyip hareket eden ufak ufak hayvanlar var ya, onlar dahi Rabbimin alnından yakaladığı ve sürüklediği varlıklardır. Demek istiyor ki bu dabbe hareketliğiyle bilinen bir canlı. Yani hareket eden ne kadar minicik olursa olsun, harekete geçmek isteyen en küçük bir canlı dahi Cenab-ı Hakk'ın çekip çevirmesiyle hareket ediyor. Hiçbirimiz bir adımımızı, bir adım atacak kadar erkeği kendimiz üretecek, kendimiz var edecek bir varlığa sahip değiliz. Hepimiz kuluz, dabbe. Küçük haşereler, onlar bile öyledir. Hepsi ondan yakalanmış, o çekip çeviriyor, o sürüklüyor, o yön veriyor. Hiçbirimiz kontrolsüz değiliz. Hepimiz kontrol altındayız. مَاَمِنْ دَابَّتِنْ اِلَّا هُوَ اَخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا Ta tarihin derinliklerinde Hud aleyhisselam söylediği ifadeye bakın. مَاَمِنْ دَابَّتِنْ اِلَّا هُوَ اَخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا Rabbimin perçeminden yakalamadığı hiçbir canlı yoktur. Hepimiz kontrol altındayız. Hepimiz an be an gözetilmekte, her anımız kontrol ile geçmektedir. مَا مِنْ دَابَّةٍ اِلَّا هُوَ اَخِذٌ بِنَصِيَتِهَا اِنَّ رَبِّي عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ Benim Rabbim mustakim, dosdoğru bir yol üzeredir. Benim Rabbim dosdoğru bir yol üzeredir. Yaptığı iş hikmet iledir. Asla boş işler yapmaz, abes ile iştigal etmez. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا Siz zannettiniz mi ki biz sizi abes olsun diye yarattık? Öylesine. Bir felsefi inanış diyor ki Allah domino taşlarını dizer gibi her şeyi yarattı. Sonra ilk hareketi, ilk tetiklemeyi verdi. Çekti gitti sonra kendi işine. Yeryüzünde kimi taş kimisini deviriyor, kimi zalim kimine cülmediyor. Bir ortam, kazan kaynıyor hala. İş bitince tekrardan bakacak. Kim kime ne yapmış, kim kimden ne gerçekleştirmiş. Yani sonucu sonradan öğrenecek. Yani Cenab-ı Hakk'ı cüz'iyattan uzak tutan bir inanış bu. Hud aleyhisselam ne diyor? Bir haşere dahi yok diyor Cenab-ı Hakk'ın perçeminden yakaladık, sürüklemedi. Yani bir haşere bir milimlik bir mesafeyi Cenab-ı Hakk'ın bilgisi, onun kontrolü dışında şöyle sağa gidemez. Yahut sola gidemez yahut öne arkaya Cenab-ı Hakk'a rağmen onun bilgisi ve izni müsaadesi dışında. Çünkü o yapacağı hareket için gerekli olan erke yok. Cenab-ı Hak dışında böyle bir erke sağlayıcı, kuvveti, hareketi yaratacak, verecek bir kaynak olsa başka bu ihtimal dahilinde olurdu. Yok ama
Sadece Allah var ve ondan sağladığımız, onun her an yaratması ve yaşatmasıyla elde ettiğimiz bir enerji, bir kuvvet var. Ve biz bunu her an Cenab-ı Hak'tan onun kontrollü bir şekilde vermesiyle gerçekleştiriyoruz. Biz ve bizim dışımızdaki canlılar. Rabbim her şeyi an be an kontrol ediyor. Öylesine bıraktığı bir yer yok. Dedi inna rabbi ala sıratı müstakim. Burası da şöyle eğri olsun fark etmez dediği bir ayrıntı dahi yok. İnna rabbi ala sıratı müstakim. En kabasından yani makro planda en incesine kadar mikro planda hepsini dosdoğru, ölçekli ve formüllü bir şekilde belli bir amaca hizmet eder bir şekilde asla abes olsun nasıl olursa olsun şeklinde olmayacak bir biçimde yaptı ve ediyor. İnne Rabbi İnne Rabbi ala sıratin müstakim. Benim Rabbim sıratı müstakim üzeredir. Oyun oynamıyor benim Rabbim. Siz hayatı ciddiye almıyorsunuz. Cenab-ı Hak yarattı, çekildi, gitti. Bütün müşrik inanışlar böyledir. Bütün çok tanrılı inanışlar Cenab-ı Hakk'ın varlığını hep bütün ilahların üstündeki en muktedir ilah. İlahları da yaratan ilahı bilirler. Ancak o büyük ilah, yüce arşın Rabbi Kureyşlerin ifadesiyle o çok uzaklardadır. Yerkürede, yeryüzünde bize dolayısıyla da aracı ilahlara ihtiyacımız var. Çünkü bizimle o büyük ilah ilgilenmez böyle ufak tefek şeylerle. İşte cüz'iyatla ilgilenmez diyen felsefe bunu söylüyor. Allah cüz'iyattan haberdar değildir. Cüz'iyatla ilgilenmez. Böyle alt kesimde ufak tefek işlere bakmaz. Dolayısıyla diğer putlara ihtiyacımız var. Diyen anlayış çok tanrıcı anlayış. Tevhid inancında olanlar diyorlar ki يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ Göklerde ve yerde her ne varsa, her kim ne istiyorsa, kalem dahi isteyecekse Allah'tan istiyor. Ve onun eline bir kalem ulaşıyorsa Allah'tan geliyor o kalem. يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ Göklerde ve yerde her ne varsa ondan istiyor. Güneş de bir şey istiyorsa Allah'tan istiyor. Yerin altında karanlığın, zulümatın içerisinde kara bir böcek dahi bir şey istediğinde Allah'tan istiyor. Zira ondan sağlıyor. Lehu da'vatul hak. Karşılığını bulan tek çağrı, karşılığını bulan tek talep Allah'tan yapılan taleptir. Onun dışında kimden ne istersen iste eline hiçbir şey geçmez. Bu da tevhid haniflerin inancı da böyle. Her şeyi Allah kontrol ediyor. Gerek cüz'iyatta gerekse makro planda. En inceden en kabasına kadar her şeye yön veren, şekil veren, her an yaratan, her an var eden ve her an kontrol eden, her türlü ihtiyacını her an ayrı ayrı sağlayan Cenab-ı Hak. Her şeyi kontrol eden Cenab-ı Hak. O yüzden bir sonraki ayetin sonunda Hud aleyhisselam inna rabbi ala kulli şeyin hafiz diyor. Benim Rabbim her şeyi kontrol etmektedir. İnna rabbi ala kulli şeyin hafiz. Benim Rabbim her şeyi kontrol etmektedir. Ben bazen vesveselerle başıma şu mu sıkıntı gelir, bu sıkıntı mı gelir diye korktuğumda ya çoluk çocuğumla ilgili endişeler geldiğinde hemen bu ayeti hatırlıyorum. İnna rabbi ala kulli şeyin hafiz. Benim Rabbim her şeyi kontrol etmektedir. Sokağı da, sokaktan karşıya geçilen caddeyi de, gelen aracı da, gelen aracın tekerini de, hızını da, hatta gelen aracı hareket ettiren adamı da, adamın beynini de benim Rabbim kontrol etmektedir. İnna rabbi ala kulli şeyin. Her şey. Benim Rabbim her şeyi kontrol etmektedir. Bu müminlerin inancı. Hud aleyhisselamın kavminden beklediği inanış buydu. Onlar ise tam tersi düşünüyorlardı. Onlar bütün kuvveti birinin eline vermek yerine dağıtmışlardı. O bir ve diğerleri. O yüzden Hazreti Hud aleyhisselama seni bazı ilahlarımız çarptı dediler. Çünkü bütün ilahları da demediler. Onlar ilahlar arasında bir koordinasyon da öngörmüyorlardı. Her ilahın kendince bir etkin olduğu bir alan var. Birileri de Hud ile ilgileniyor şu sıralar. Onlar Hud'a çarpmışlar. Ba'du alihatina. İşte parçacı inanış. İşte kısmi gücü parçalara ayıran ve dolayısıyla da farkında olmadan kendi önünde yığınla tanrılar oluşturup sonra da her birini memnun etmek üzere parçalanan bir inanış ve asla tatmin olamayan. Zira başına bir sıkıntı gelse 10 tane ilahtan 9'unu memnun ettik ama işte o gıcık olan dipteki ilah bana her zaman kötü davranıyor diyen, asla emin olamayan, asla güven içerisinde kendisini hissedemeyen bir anlayış. Parçacı anlayış ve çok tanrılı anlayış. Halbuki işin hakikati
böyle değil. Gerçekte sadece tek bir ilah var ve en büyük muştu şu ki Resullerin, Nebilerin, Peygamberlerin insanlara getirdiği en büyük muştu. Ne dediler? Dediler ki o yegane olan ilah var ya, o Rahman ve Rahim'dir. Yani biz bütün güce sahip olan yegane bir zat olduğunu öğrendiğimizde ilk merak ettiğimiz ikinci şey şu, o nasıl biri? Madem bütün gücün sahibi, her şeyin yaratıcısı, güç sadece onun elinde, her şeyi her an kontrol ediyor. Bu demektir ki geçmişimizde, geleceğimizde her ne diyorsak ona bağlı. Şu halde onun nasıl biri olduğu konusu bizi çok ilgilendiriyor. Elçiler insanlara getirdikleri en büyük muştu bu. O bütün gücü sahip olan yegane kudret zalim biri değil. Gücün elinde toplandığı o yegane kudret, yegane ilah esirgeyen ve bağışlayan biri. Ancak bu onun ne yaparsanız yapın esirgediği, bağışladığı, ne ederseniz edin sonunda muhakkak affettiği değil. Niye? İşte Hazreti Hud Aleyhisselam'ın sözü. İnne Rabbi ala sıratı müstakim. Rabbin sıratı müstakim üzeredir. Asla zalim ile adil olanı, salih ile mücrim olanı eşit tutmaz. Bu da onun hikmeti ve adaleti. Evet, esirgeyen ve bağışlayan ama cürümkar olan ile zalim olan ile de müminleri, muhsinleri ne yapmaz? Bir tutmaz. Akulu kavli hâzâ ve estagfirullâhel azîme lî ve lekum ve lisâiril mu'minîn. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâna. Rabbena ve la tehmil aleyna esran kemâ hamiltehu ala lezîne min qablina. Rabbena ve la tehammilna mâ la tâkate lenâ bih. وَعَفُوا عَنَّا وَغْفِرْ لَنَا وَرْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ وَسَلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ.